Belli olğanı kibi, yarımadamıznıñ çoqusı camileri tiklenüv ya da qurucılıq işlerinde muhtac. Qarasuvbazar rayonında yerleşken Barın köyüniñ camisinde de maliyeviy yardım kerek. Bu meseleni terence ögrenmek içün biz köyniñ din cemiyetinen subetleştik. 1948-nci senege qadar mevcut olğan Qarasuvbazar rayonındaki Barın köyü şimdi Muşaş köyüniñ terkibine kirsetildi. Bu köyde 1998-nci senesi cemaat topluğı cami qurdı. Lâkin qurucılıq işleri soñuna qadar alıp barılmadı. Camide qışta suvuq ola. Şu sebepten camige qatnağanlar özleri para toplap, namaz qılınğan odada sıcaq taban yaptılar. Amma bu yapılacaq işlerniñ tek bir ufaq qısımıdır. O, maliyeviy taraftan, elbette, bizlerge yardım kerek, çünki camimizni bıyıl üstün açıp yapacaq boldıq, metal çerepitsanen, küçümiz yetmedi, halqtan aqça da topladıq, 133 biñ boldı, bizge kerek tahminen bir 450, 470 biñ para, onıñ üstün açıp yapmaq içün. Ondan ğayrı, için, tışın bir tam remont etmek kerek. Yahşı alı mına, faqat bu şimdiki turğan zalımız. Qalğan alayına remont kerek. Cami fena alda buluna. Mına bu evelden qaravul odası kibi belli olğan odanıñ divarları yıqıla. Yerli sakinlerniñ aytqanına köre, keçken sene burçaq yağıp, damnı bir qaç yerden teşti. Köy sakinleri camini tamir etmege isteyler. Allahnıñ evi lâyıq alda bulunmaq kerek, dey Muşaş köyüniñ mollası Smail Saledinov. Endi bu camiye Halq bir-birinen laf etip, biraz para yığdılar. Lâkin yapılacaq iş çoq, para yetişmey. İlâcı barınca sponsor, deyim rusça, tapılsa, bu camimizni bitirseler, elbette, halq içün, millet içün, din içün Temizlik, doğrulıq içün yahşı olur. Elbette, Alla rizası olmasa, bir şey olmay. Peyğamberimizniñ hadislerinde böyle buyurıla, Allahnıñ ögünde eñ yahşı ve aziz yer camidir. Caminiñ içinde insan dünya zorluqlarını unutıp, Allahqa ibadet eter. Muşaş köyüniñ sakinleri de raat ve ayattaki problemalardan uzaqlaşıp, Tañrımıznıñ evinde ibadet yapmağa isteyler. Fatime Seytmamut, Viktor Yelantsev, İbraim Ganiyev, Millet içün.